Allahumma shalli ala Muhammad. الباب الثاني في حقيقة النية وأحكامها. Bermula bab yang kedua daripada padub boh bab tentang penjelasan ikhlas oleh musannif geuneuk nyatakan kepada geutanyoe tentang definisi niat, teuh nyang geukheun niet dan hukum yang berkenaan dengan niat. Padanya bab yang kedua ada lima pasal. Pertama, penjelasan tentang la amala illa biniyah. Tidak ada amal kecuali dengan niat. Pasal yang kedua, an-niyatu manatul jaza. Niat itu ada sangkut paut dengan pembalasan. Yang ketiga, tentang riwayat yang datang membicarakan tentang fadilat niat yang jroh. Geunakal daripada kalam ulama arif dan salafus saleh. Yang keempat, tentang bertukarnya pekerjaan yang mubah menjadi taat disebabkan ada niat yang baik. Yang kelima, tentang kelebihan memperbanyak niat yang baik dan mempersiapkan niat-niat yang baik. Pasal yang pertama, la amala illa biniyah. Tidak ada amalan kecuali dengan niat. Ketahui olehmu, semoga kamu mendapat kasih sayang Allah, bahwa sungguh niat, dianya niat itu fondasi bagi segala amalan. Dan dengan adanya niat, bertambah seluruh pekerjaan dan tidak diangkatkan akan amalan kepada Allah Ta'ala kecuali dengan niat. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tentang mentafsirkan firman Allah Ta'ala, "La yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Tidak akan mencapai akan Allah oleh dagingnya kurban, dan tidak oleh darahnya kurban, dan tetapi dicapai akan Allah oleh takwa daripada kamu. Surat Al-Hajj ayat 37. Berkata Ibnu Abbas, "Yanaluhun niyat," mencapai akan Allah oleh niat. Sedangkan dalam Al-Quran terdapat kalimat takwa. Meunyoe hana tabeuet tafsir, takwa mantong yang dicapai oleh Allah, sedangkan daging dan darah kurban tidak sampai kepada Allah. Tafsir Ibnu Abbas, takwa inan bermakna niat. Na jroh niet watée tasie keureubeuen, peue cit kadang-kadang ureuëng nyang selevel ngon geutanyoe leumo keureubeuen saboh. Geutanyoe meunyoe keubiri atau kaméng kan rendah, peulom meunyoe manok. Tadong bak peundapat Ibnu Abbas cit, jeuet keureubeuen manok. Dan na meutuléh lam kitab. Ureuëng nyang hana carông baca kitab, asai ka jeuet geubaca ka lheueh. Han jeuet. Muphom, ya? Meunyoe beuet seumeubeuet kon ét jeuet baca. Meunyoe jeuet baca, lagée meutuléh. Seudangkan janji, bék tuwoe, lhée uroe nyang ka u likot. Surah hana meutuléh surah. Hana lôn teupeue kitab ilée, jawoe. Phon trok ureuëng uroe raya geupeugah, geutanyong, "Jeuet takeureubeuen manok?" Ka lôn khém ilôn, ubé lôn beuet nyang na meurumpok manok bak fadilat jak bak seumayang Jumat. Saah peurtama unta, nyang teurakhir keudeh eunteuk manok. Tapi nyang geutuléh inan seolah-olah. Nyan meunyoe hana muphom seolah-olah ka salah roh. Tajak saat peurtama, pahala jih lagée takeureubeuen saboh unta. Meunyoe teurakhir, lagée takeureubeuen saboh manok. Hana geunyatakan hinan boleh keureubeuen manok. Tabaca bak teumpat laén. Nyang jeuet keureubeuen an'am. Nyang kheun Quran kon kheun lôn. Surat na surat An'am, surat binatang. Nyang jeuet keureubeuen pih An'am cit geutafsir lé ureuëng nyang tafsir. Al-ibil, al-baqar, al-ghanam. Lhée boh jinéh rayeuk. Peucah daripada ibil mahriyah dan arhawiyah, peucah daripada baqar jamus, peucah daripada ghanam, keubiri, kibas, dan sebagainya. Laisa fihi manok. Hana manok. Nyoe keuh peureulée ayat Quran kepada tafsir. Hanjeuet taboh makna lughat. Meunyoe definisi takwa kan imtisalul awamir wajtinabun nawahi, nyan di teumpat laén. Di saboh-saboh teumpat lagée nyan watée ka na murad, niat. Jadi, walaupun takeureubeuen nyan, masalah manok, gohlom glah unoe, ka meucabeueng laén, geujok ita, le that cabeueng, le that susah. Kiban cara nyoe hana lé lôn peucabeueng le. Tuwoe meunyoe le ka lheueh cabeueng. Geujok kitab. Awai kan pertanyaan tamu uroe raya. Uban geujok kitab. Uban lôn baca, berkatalah Ibnu Abbas. Titik-titik, titik-titik, jeuet keureubeuen manok. Karena lôn ka jeuet lôn baca kitab, nyan berkatalah Ibnu Abbas hinan laju meurumpok surah. Nyan ureuëng nyoe seumeubeuet ka lheueh geubaca nyang kitab nyan, hana trok keunan pahaman geuh nyan, peumahaman geuh nyan. Keusimpulan ureuëng jeuet keureubeuen manok laju. Sehingga karena muskil, hana lom na surah, geujak tanyong bak lôn. Ilôn uban lôn baca, berkatalah Ibnu Abbas, berarti nyoe kon Imam Syafi'i. Nyan. Ék neuteumeung lagée? Meunyoe ék neuteumeung lagée nyan, jeuet baca kitab hana beuet. Meuhan bék. Nyoe nyang palong masalah jih geubeuet kitab Arab. U gampông taneuk seubut kitab Arab kah mungkin. Mau tak mau jawoe. Jawoe nyang keu lheueh. Lagée nyan geutuléh laju. Na peundapat geutuléh laju. Kan tieb-tieb ka geutuléh lam kitab jeuet tabeuramal. Mahli le, cukôp le peundapat laén. Saboh masalah trok limong boh peundapat. Peue ka teuntée jeuet tabeuramal mandum? Hana. Bahkan nyang dua boh peundapat pun hana teuntée jeuet tabeuramal bandua. Maka geutuléh lam kitab Jawoe bunoe, kan pendapat dalam mazhab Syafi'i. Ibnu Abbas itu mujtahid, gobnyan sahabat. Na pendapat jeuet keureubeuen manok. Untuk taberamal pendapat di luar mazhab pun hanjeuet. Meunyoe nyang peuet pih kon ngon semata-mata tateupeue na pendapat jeuet beramal laju, payah talop kitab gobnyan secara khusus, peue syarat. Ék nan mantong, ék muphom. Ka neuseubeut keu ureuëng gampông, ka meurumpok jeuet keureubeuen cicak meuti-meuti. Ka trok jak tanyong, hanjeuet. Hati-hati, oh, baca ibarat kitab. Nyang keujeuet, lôn pernah lôn surah, ureuëng baca kitab ramé. Asai ka jeuet nahwu sarah, prak-pruk aju, jeuet lughat, boh makna aju. Ya, ramé. Tetapi nyang beutôi, nyang jeuet ambil kesimpulan ataupun surah niet. Pakon di tiap kalimat dan huruf punya makna yang tersirat. Nyang keujeuet payah treb hidayah. Ka pernah lôn kheun jameun adak jinoe lôn kheun lom cit. Soal jika itanyai orang kita, pakon treb beu hidayah? Kamoe bak sikula preh kroh, kreh kroh ka profesor. Hidayah trok 15 thon. Nyan meunyoe tabagi masa 15 thon untuk sikula kan ka prof. Jawaban jih, kamoe jak beuet atra nyang hana meutuléh. Hana laén jawaban. Ka tuha, ka tuha di keudeh. Ka mulai ruroh igoe sineuk-neuk. Ka keuh, oh, tamita dara barô bék salah. Tamita cit nyang ka ruroh igoe sineuk-neuk. Nyoe nyang hai tali, droe jih hantom idong bak ceureumen, misée ka mulai putéh, imita nyang 14 thon. Tapi na cit nyang meurumpok. Na ka surah inoe. Yang pertama, asas. Ilikot nyang barosa ikhlas, ha? Ikhlas sumbu as. Sedangkan niat asas, fondasi. Na tom keunong gotong royong bak peugah bilék? Nah, ikeu kan. Nyang lam tanoh sampai deuh u luwa bacut. Nyan kheun asas, fondasi. Jadi niat fondasi bagi amal. Na amal tanpa niat, amalan di awang-awang, bangunan di atas udara. Idong. Ha, berarti amal harus didasari oleh niat. Nyan teuk na penjelasan teuh nyang niat nyang jroh, teuh niat nyang hana jroh, dan teuh nyang niat. Na tom deungoe lam basa Aceh meusé bak até. Kon miseue. Hana? Ha, meunyoe hana, sayang droeneuh, teulat lahé, teulat lahé, kiban. Meusé bak até. Nyang gohlom niat. Teungoh taduek nyan na meusé bak até, bajée barô nampak lom. Nyan tabloe bajée barô beuna péng. Péng hana tamita ka dua beuet. Meusé nyan belum niat, belum kasad, belum azam. Nyang keujeuet payah tabeuet. Teuh nyang niat nyang geumaksud hinoe. Oleh nyan deungon na niat, amalan bisa bertambah. Karena na penjelasan tanpa beramal, hanya niat mendapat pahala. Nyan deuh kan? Hana amal, cuma nyang na niat mendapat pahala. Beutôi? Meutamah amal dengan niat. Cuma niat hana beramal, tapi na pahala. Tidak diangkat amalan kepada Allah kecuali dengan niat. Geutanyoe beramal cukup le, tetapi niat hana, nyan hana geupeuék bak Allah. Óh takheun geupeuék, bék neubayang Allah di ateueh. Nyan pih bahaya kalimat. Tukar. Tukar. Tidak sampai. Geutuléh yurfa'u. Geutanyoe bak kalimat lam kitab pun payah tafsir. Wala yurfa'u. Tidak diangkat. Berarti Allah di langit. Tidak sampai kepada Allah amalan kecuali dengan niat. Nya talung, wala yurfa'u ai yasilu. Kan jeuet? Kupikir jeuet, kupeutreun laju. Hanjeuet, hanjeuet jak deungoe, deungoe atra gob, beutôi. Tho bibi pakon lé. Karena pép-pép. Daripada Ibnu Umar, daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an, berkata ia, lôn deungoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neumarit, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih, fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Nyan hana tasurah lé. Matan Arba'in tabeuet nyan lé meureumpok pun. Takalon penjelasan ukeue. Makna na payah ukeue. Hanya saja, nyang inan meukaleueng laju. Amal dengan niat. Imam Syafi'i geutikeudi sihhatu. Sah amal dengan niat. Tanpa niat tidak sah. Imum nyang laén hana dosa nan tapi kamalu. Sempurna amal dengan niat. Berarti ada hana niat, sah, cuma hana sempurna. Hanya saja bagi tiep-tiep manusia apa yang dia niat. Geutafsil tu hana payah tasurah inan lé. Barangkasoe na lah beramalnya karena Allah dan Rasul, maka amalannya kepada Allah dan Rasul. Dan barang siapa yang adalah beramalnya karena dunia yang akan diperoleh ia akan dunia, atau seorang wanita yang akan dinikahi akannya, maka amalannya kepada apa saja yang beramal ia kepadanya. Hana meucukôp hijrah. Karena ini bukan masalah hijrah. Meunyoe hijrah keupeue geujak tuléh keu geutanyoe, ipak ka lheueh jameun. Hah? Dibekukan hadis nyoe di Arab mantong. Karena hijrah dalam Islam berpindah Nabi kepada satu tempat yang rayeuk u Madinah, ya ubit-ubit na lom kan? U Taif, meunyoe hana salah phon. Nyang keuna hana sambutan di Rom. Sampai beukah keunoe Nabi. Kan watée nyan trok Jibrail. Nyang bukét nyan uroe nyoe meunurot peurintah droeneuh. Meunyoe neuyue grob ateueh awaknyan, igrob. Nyang geutanyoe cukôp galak ka? Nabi kan, peue doa Nabi? Nyan awaknyan hana mé di-eu lôn, teutapi nyang lôn harab lam sulbi awaknyan akan lahé ureuëng-ureuëng nyang bantu agama ukeue. Nyan ban meunyoe Nabi. Hana gét yah, gét aneuëk. Trok lagée doa Nabi hideh Taif. Aneuëk-aneuëk ureuëng Taif nyang lét Nabi jeuet keu ureuëng bantu agama óh dudoe. Bahkan saat nyoe lôn kalon, tapi gohlom trok ilôn, ureuëng-ureuëng umrah ka trok iba u Taif. Dan meunyoe hana salah, Taif itu adalah puncaknya kota Makkah. Kalau di Jakarta ada puncak daerah dingin, Taif adalah daerah dingin untuk kota Makkah. Na muskil teuma Allah di nanggroe Su'u geupeugét saboh daerah untuk dingin. Peue buet geutanyoe? Buet Allah pun telat. Ya. Takalon penjelasan ukeue, kheun Saidina Imam Abdullah bin Alawi radhiyallahu an, dan dikhususkan akan hijrah, dan mengkhususkan akan hijrah oleh Nabi alaihi salatu wassalam dari antara ketinggalan amalan karena memberitahu di ateueh kul dengan ba'd. Geusebut hijrah lam hadis bukan maksud hijrah, tetapi meunyoe sebahagian geuiradah mamandum. Karena hijrah kan salah satu amalan yang baik, berpindah daripada nanggroe nyang hana gét, nanggroe nyang han teurimong dakwah Nabi, kepada nanggroe nyang tem teurimong dakwah Nabi. Kon meucéh hijrah, barangkapeue amalan gét mantong. Peue takheun nyoe? Seubut juzuk iradah kul, kon seubut ba'd. Kon juzuk nyan. Hijrah kan kon juzuk daripada amal kebaikan, tetapi sebahagian. Jadi, seubut ba'd iradah, nyoe juzuk iradah kul, Meunyoe ba'at deungon umum. Hai. Meunyan jih lagoe. Meunyoe juzuk lawan jih kul. Meunyoe ba'at lawan jih umum. Umum amalan apa saja. Karena pakon lagée nyan, murad hinan kul kon ba'at, karena nyang maklum di sisi ureuëng nyang mempunyai paham bahwa sungguh geupeugét beurita lé Nabi, tidak ianya ikhbar itu khas dengan hijrah. Karena haba Nabi kon masalah hijrah mantong, beurangkapeuen amal kebaikan harus didasari oleh niat yang baik, sehingga Allah pun akan geubri pembalasan amalan kebaikan sesuai dengan niat bak ujong nyan. Hijratuhu lidunya, beramal untuk mencapai kelebihan di dunia. Ka keuh nyan nyang tapeuroleh, pahala hana. Ataupun beramal geutanyoe untuk tarumpok sidroe ureuëng inong nyang reuncana taneuk meunikah. Ka keuh nyan nyang na meurumpok. Lagée sidroe ureuëng agam di gampông ka geumeugalak deungon sidroe ureuëng inong, tahu-tahu aneuëk inong nyan ka ijak beuet. Ka geujak intat u dayah lé yah jih. Mupike di geutanyoe nyang agam, meunyoe hana tajak beuet, nyan han teuntée jadeh singoh. Aneuëk pih aneuëk teungku imum, adakala aneuëk pimpinan balée. Balée. Pimpinan balée nyang kale. Ha? Beudah jak beuet teuk, lam ulée geuh beumeurumpok meukawen deungon aneuëk inong bunoe nyang keuh. Hana pahala jak beuet. Imra'atin yankihuha, nyang keuh nyang meurumpok singoh. Trok keunoe geubileueng-bileueng thon mantong. Na perjanjian lam WhatsApp. Jak beuet 3 thon. Jak beuet nyan 3 thon. Keudroe geuh inoe. Nyan lakée idin lé woe gampông. Akhirnya, trok perjanjian 3 thon baru nikah. Hana pahala. Ileumé meunyoe na geubeuet, ileumé meurumpok. Nyan nyang bicara tentang pahala. Bal huwa amun, tetapi dianya, maksud daripada hadis itu umum pada seluruh syariat Islam. Beurangkapeue amalan mantong nyang geupeurintah dalam agama Islam lagée nyan, meunyoe jroh niet, meurumpok pahala dan manfaat untuk akhirat, meunyoe hana jroh niet, ka keuh peue-peue nyang taniet nyan meurumpok. Berkata Imam Nawawi rahimahullah, dan bermula ini hadis itu setengah daripada pokok-pokok Islam. Le that iteubiet huköm hinoe. Disepakati ateueh rayeuk tempat duduknya dan kebesarannya. Sepakat ulama, rayeuk that hadis nyoe, rayeuk makuek, rayeuk tempat jatuh, posisi. Posisi hadis nyoe untuk meurumpok huköm rayeuk. Dan dianya ini hadis itu salah satu daripada undang-undang iman. Dan yang pertama daripada tiangnya iman. Rukun Islam pih hinoe iteubiet, rukun iman pih hinoe iteubiet. Kheun Syafi'i rahimahullah, masuk dalam ini hadis 70 bab daripada fiqh. Meunyoe geutanyoe baca kan saboh bab sagai. Amal didasari dengan niat, selesai. Imam Syafi'i bab 70, bab, babun, pintoe. Oh, tabuka pintoe nyan, tatamong u dalam. Saboh-saboh pintoe kadang padum boh cabeueng teuk dalam. Lagée rumoh ju. Pintoe keue kan, ah? Oh, tabuka pintoe keue, ruang tamu. Oh, nyan ruang keluarga, oh, nyan ruang dapu, ruang makan. Han ka teupeu ruang teuba, ruang toh ék na. Bab mantong 70. Dan berkata Syafi'i pula, dianya ini hadis sepertiga daripada ilmu. Ék geusue nyang ka peugah mantong. Ha? Dan sungguh geumulai dengannya hadis oleh imam ahli hadis dengan tidak ada orang yang membantah, berarti ittifaq. Ittifaq teungku nyoe sebagai imam ahli hadis. Hana meusoe lom? Oh, meusoe. Abu Abdillah kunyah geuh. Al-Bukhari, gampông di Bukhara. Pat geumulai? Ha. Keunan bunoe wa qadibtada'a. Nah. Pat geumulai? Dalam kitab sahihnya. Nyang ka habéh. Peue geupeugah? Imam Bukhari watée geukarang kitab Sahih Bukhari, hadis nyoe ilée tuléh ateueh. Ci kalon neuteumeung. Bék roh neuboh makna bila mudafa'atin hana meukarat sakét iék sakét ék. Lam Bajuri kan? Meukruh seumayang, mudafa'atul akhbasain. Meukarat sakét iék sakét. Sabe lôn peuingat, jeuet droeneuh makna saboh kalimat bak saboh teumpat, bék neuhu nyang galak aju. Nyoe hinoe kon nyan, nyan. Ittifaq. Tidak ada orang yang menentang, sepakat bahwa Al-Bukhari itu adalah imam ahli hadis. Na nyang peureulée lôn peuingat. Walau ka dumnoe komentar tentang Al-Bukhari, dia hafid, bukan mujtahid. Nyoe nyang karu lôn ngon geulan teutak jih keunan. Beungéh keu lôn. Lôn jak peugah Bukhari Muslim kon mujtahid. Nyang beutôi lôn peugah. Nyang jih peugah hana beutôi. Mujtahid kon Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi. Al-Bukhari, Al-Muslim hafid. Ureuëng karang kitab hadis kon ureuëng cok huköm bak hadis. Hai ureuëng. Igoe ididik, dikaderkan, dibi péng untuk sikula phon. Ka lheueh sikula dibi péng untuk peugah ata nyang kon. Nyoe nyang musti diingat. Ilôn keudroe, lôn undang hana keunoe, neujak keudroe. Óh lheueh nyan lôn peurunoe. Óh lheueh nyan, óh neuwoe pih hana lôn atôi lôn, ho-ho lôn jak keudroe. Keu nyan, igob kan. Nyan dub perjuangan gob untuk direuleuh agama. Sumber Arab Saudi. Geubi minyeuk lé Allah keu awaknyan, geubi gas untuk direuleuh agama. Soe tampung bak keunoe? Departemen Agama. Nyan adak sampai ngon maté teutap lagée nyan ilôn. Droeneuh, hom lagée droeneuh. Hana kader geutanyoe, hana peungkaderan. Ka hana lôn kheun bak droeneuh, nyoe neupeugah trok gampông, nyoe pat péng, hana. Meunyoe lôn teukan droeneuh lôn peugah, teuntée neuharab bak ujong toh péng. Nyan gob neukalon ata salah. Nyan dub beurani dipeugah. Meunyoe lôn ka diteuntang droeneuh, hana yum lé bak awaknyan. Keu nyoe gara-gara nyan beungéh. Hana meuteupeue duek pih. Ka geulanteue hari mantong hana meuteupeue duek. Nyang keujeuet lôn peugah na nyang peureulée lôn peugah ka hana meutuléh. Hai. Na meutuléh? Hana. Hana meutuléh, na meutuléh pat laén, neudong beutrép hidayah bék teungeut. Beuna neubeuet. Al-Bukhari dan Al-Muslim bukan mujtahid. Beliau adalah penghafal hadis. Meunyoe hana salah lôn, Bukhari Malik mazhab, Muslim Syafi'i mazhab. Ah, ka balik hana peue, tabalek aju bék nyoe. Pane ék paih mandum teuma. Peue nyang beutôi? Bukhari, Syafi'i. Ya. Ha, Muslim, Malik. Ini nyang peureulée ingat. Igob nyan mujtahid. Singoh nan tuho ujong. Ubena nyang hafai Quran mujtahid. Ubena nyang hafai hadis mujtahid. Bak geutanyoe nyang kana hafai Alfiyah, Imam Malik mandum. Nyoe kan? Pulom na dihafai awak geutanyoe. Ha? Pulom na dihafai awak geutanyoe. Tauhid. Tauhid. Nah, matan Jauharah nah. Soe karang? Nah, itu. Lagée nyan. Ka keu Ibrahim mandum tu kan. Dan geunakal lé saboh jamaah ulama bahwa sungguh ulama sahabat adalah mereka itu cinta, mereka itu memulai kitab dengan ini hadisnya. Ulama sahabat meunyoe takheun geupeusunat, jeuet. Sebab nyoe syariat memberi hukum sunat istihbab. Jeuet daripada sahabat. Karena hukum harusnya daripada Nabi. Taboh makna lughat ta, menganggap baik. Geuanggap gét meunyoe bak permulaan kitab tatuléh hadis innamal a'malu binniyat. Efek jih memberitahu bagi penuntut ilmu ateueh jroh niet. Deungon geutuléh hadis nyan bak permulaan kitab, geutanyoe nyang beuet ban talop kitab hadis nyan ilée. Teuntée laju timbul perasaan untuk memperbaiki niat. Iradah, rencana kepada zat Allah Taala dalam seluruh amal yang lahir dan yang teusöm, nyang ka geubalek nyan. Ilikot zahir, nyoe barizah. Amal zahir anggota, seumayang, puasa. Nyang khafi até. Jadi amal até, amal anggota beukarena Allah. Dan kheun Imam As-Sayuti rahimahullah dalam kitab Asybah wan Nadhair. Na geupeubeuet ka nyoe? Hana? Kitab Kaedah. Pak Mahali. Ketahui olehmu bahwa sungguhnya pekerjaan sungguh tawatur nakal daripada para imam pada mentakzimkan, membesarkan kadar hadis an-niyat. Meunyoe tawatur ramé ju. Geunakal daripada imum, imum dalam bidang ileumé, geujunjung tinggi nyan hadis innamal a'malu binniyat. Kheun Abu Ubaidah, tidak dalam banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sesuatu nyang rayeuk that tamon dan sesuatu nyang hana meuhajat keu peulaén, dan banyak faedah daripadanya ini hadis. Teukeudi tatamon hadis pane na meubeuntuk jih. Teukeudi hadis nyan bata, tatamon, raya that tamon, nyan makna ajma. Cuma kon makna lagée lahé nyan, kandungan daripada lagée ka geupeugah likot bunoe, sepertiga ilmu. Jadi kandungan jih lebih banyak. Aghna, terkaya. Makna terkaya tidak berhajat kepada yang lain dan banyak faedah. Adakala nyan tacok makna yang terakhir laju, makna ajma wa aghna adalah banyak faedah. Dan sepakat Syafi'i dan Ahmad bin Hambal dan Ibnu Mahdi dan Ibnu Madini, Abu Daud dan Daraqutni dan lain mereka itu di ateueh bahwa sungguhnya ini hadis itu sepertiga ilmu. Jadi keu hadis jibunoe Syafi'i, ya. Berarti kon Syafi'i mantong nyan. Na ulama-ulama laén sepakat isi hadis nyoe sepertiga ilmu. Bahkan Syafi'i ék geupeuteubiet 70 boh bab dalam bidang ilmu fikih. Karena nyan nyang meunonjol. Bék na peumahaman geutanyoe, Syafi'i nyoe fikih sagai nyang jeuet keu. Tauhid hana, tasawuf hana. Sebenarnya lagée isangka lé lawan tanyoe. Hidayah hana beuet tauhid tasawuf. Beutôi, hana beuet tauhid tasawuf nyang salah. Tauhid tasawuf nyang beutôi. Dan nyan siat nyoe kedua kali ya, bunoe Syafi'i nyoe ramé-ramé bahwa hadis nyoe dikandung sepertiga daripada ilmu. Dan geutaujih oleh Baihaqi. Mana taujih? beralasan. Peue alasan hadis nyoe dikandung sepertiga daripada ilmu? Wajah bèk taboh makna muka. Berhadap mukalah oleh Subki. Taujih. Wajaha masdar jih taujih. Taujih memberi alasan. Mengemukakan dalil. Dalil pih jeuet takheun. Hadis ini sepertiga ilmu dengan bahwa sungguh usaha hamba jatuh ia dalam hatinya, lidahnya, dan anggotanya. Maka bermula niat itu salah satu daripada aksamnya niat yang tiga bunoe dan arjahnya yang tiga. Tiga kan ka meuri that nyan. Até, lidah, anggota. Geutanyoe watèe taberusaha untuk beramal, na ngon até, na ngon lidah, na ngon anggota. Niat salah satu daripada lhèe. Kalbu bunoe, jiduek bak até dan arjah. Ho rot arjah, kuat. Tanpa niat, han sah amalan. Na amal hana niat han sah, rot nan arjah. Karena niat itu kadang-kadang ada ianya niat itu ibadat yang terasing. Mana ibadat yang terasing? Kadang na nyang niet mantong hana keureuja. Na cit niet kombinasi dengan keureuja nyan wa ghairuha. Muhtajun ilaih. Selain niat, perlu kepada niat. Amal lisan, amal jawareh perlu kepada niat. Amal até, niet mantong, hana perlu kepada lidah dan anggota. Na ikab. Dan dari karena itu datang satu riwayat, bermula niat seorang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Nyan meunyoe hana tabeuet kitab, tabeuet hadis. Mupaloe nyan. Sapeue hana keureuja lé teuh. Taduek-duek mantong. Taniet-niet mantong. Igob ipeugöt meuseujid, itanyoe taniet peugöt meuseujid. Igob ijak umrah, itanyoe taniet umrah. Niet umrah payah cit, ideh trok bak miqat. Nyoe kon hinoe. Payah beuet. Ka payah beuet, tabeuet ju. Bèk laloe inan nyang salah surah nanti. Dan berkata rahimahullah, soe bunoe likot? Sayuti. Nyoe geuboh baréh inoe dhammah. Suyuti. Baroe soe? Na likot. Tustari. Abdullah Tus. Ha? Nyan ingat, karena biasa itu patah. Pakon patah nyoe hana baréh takheun, karena baréh patah ringan. Teuhah babah meurumpok rezeki. Meunyoe baréh dhammah teubun, isangka lé gob beungéh. Meunyoe baréh kasrah teuhieng, ipike gob takhem sabe. Nyan wajah piléh Tastari. Sayuti. Padahai ka rumpok baréh, baréh geutuléh tapi nyoe kon dhabit. Meunyoe dhabit bid dhammi sin, nyan dhabit geukheun. Baréh geutuléh mungkin beunar cit, jeuet taikot lé Abdullah Tustari. Na likot lom biasa lôn kheun barokon Bashar Hafi, óh meurumpok baréh Bishar Hafi nyang na trok silop, geuplueng baroe, hana teutumbeuet. Tinggai silop-silop. Jeuet meunan surah. Kon, peue jeuet-jeuet laju mandum. Hana tom geusok silop. Di Aceh nyang na hana sok silop piah Pulo Rungkong. Jak dapat untuk mengabdi diri kepada Allah. Geutanyoe bèk trok tingkat nyan. Tabaca kheun rahimahullah bak teumpat nyang laén daripada kitab sot cit. Suyuti dalam kitab Asybah wan Nadhair. Dan sungguh dikata orang tentang mentafsirkan sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Niyatul mu'min khairum min amalihi," peue nyang geukheun watée geutafsir hadis? Hadis tafsir siapa? Oh, Quran dan tafsir. Mandua. Ha, bèk salah nanti. Innal mu'min yakhludu fil jannah. Bahwa sungguh seorang mukmin akan kekal dalam surga, walaupun taat ia akan Allah semasa hidupnya. Titik. Phon mukmin nilai, ureueng nyang na iman, udép lam taat. Dumna taat semasa hidup. Tacok lagu. Tacok laju lagèe umu Nabi, 63 thôn. Pat geumulai taat? 15 tacok. Lagèe tanyoe berarti, ya. Hai, watèe ka tajak beuet, ka tateupeue tu. Nyang ka tasulok. Itu nyang taat sulok seumayang. Pane nyoe. Nyan salah saboh. Sedangkan singoh óh watèe geupeutamong ureueng nyang taat bunoe hanya padum thôn seulama udép gobnyan, na teubiet-teubiet? Hana, lam syeuruga kekal. Seuharusnya dumna masa udép geutaat, dumnan masa tamong syeuruga, setelah itu dikeluarkan. Nyan ilèe seuharusnya. Nyoe kon taat ubena umu, tamong syeuruga hana teubiet teuh. Ka saboh. Pakon? Karena niatnya seseorang yang beriman, bahwa sungguhnya yang beriman tadi jikalau kekal selama-lamanya, hana maté-maté sampai kiamat, sungguh berkekalan ia ateueh iman. Lam udép gobnyan teukeudi hana maté, hana geukafé cit. Cuma 63 thôn sagai geubri masa udép. Teukeudi udép sampai kiamat hana maté-maté, nyang hana maté-maté soe roh? Ablasa, yublisu, iblisan. Nyan na sim jih, kon sim ya. Surat idin hidup, sih. Surat idin menggoda pih na, sim pih na jih. Geuidin lé Allah mandum. Ilakée bék maté-maté geuidin. Ilakée beujeuet menggoda aneuk Adam pih geuidin lé Allah Taala. Jadi jih keureuja nyan bukon menentang dengan Allah, ada izin. Hai, lam Quran nyan. Cuma han dilafai lom. Ha? Iblih nyan watée geuuse lam syeuruga, idong ilée, nyang keujeuet droeneuh teukeudi geupeuteubiet hidayah bék neuwoe ju, neudong ilée. Neudong di bak rot. Geutanyong lé keutua peuteubiet di, keutua peuteubiet. "Peue kadang lôn nyan?" Ha, neumohon tu beuringan tu. Iblih lagée nyan. "Lôn meunyoe ka neuuse lam syeuruga, singoh bék sidroe kuh lam nuraka neubi idin kugoda awak nyoe." Nak na ngon nyan pun. Ka jeuet. Meunyoe seuputeuk, hana jak lom. Mantong barat. Ikai bék maté-maté ku. Singoh watée ka neulungkop donya, nyan, watée nyan maté. Maté, maka até hana maté. Kan hantom neudeungoe na lam SMS, WhatsApp, YouTube, Iblih ka ma-. Alah, keupeue tapeugah nyan, eh. Nyoe lé kampung surah. Kekal lam syurga, sedangkan masa taat hanya 63 thon. Alasan jih karena dalam até, dalam niat ureuëng mukmin bunoe, teukeudi hana maté, gobnyan selalu dalam iman, tidak ada program untuk kufur. Maka dibalaskan orang mukmin di atas demikian rencana meuiman sabe teukeudi hana maté dengan kekal dalam syurga. Tabalek inoe, sebagaimana barang bahwa seorang kafir kekal ia dalam neraka walaupun tidak maksiat ia akan Allah kecuali selama hidupnya. Balek ya, biar angoh. Lagée bunoe. Kafé dimaksiat padum thon, 63 cit. Lagée ureuëng mukmin taat bunoe. Tetapi geupeutamong lam syeuruga, adak deh kan masa maksiet mantong, ngon nyang geuruwong, hana, kekal. Berarti menyamai puk kedua-duanya. Sama puk. Lagée ureuëng mukmin kekal, kafé pun kekal. Sedangkan masa taat terbatas, masa kufur pih terbatas. Pakon lagée nyan, di kafé kekal, sedangkan di kafé seulama udeb, karena niet kafé kufur selama hidup. Nyang kafé bunoe teukeudi umu panyang trok bak kiamat, han dimeuiman cit jih. Lagée ureuëng mukmin bunoe han geukufur teukeudi umu panyang. Kafé pih han dimeuiman teukeudi umu panyang. Dan dari Hasan Bisri nyang na kitab nyang na baréh, kon Basri, Bisri. Hanya saja dikekalkan ahli syurga dalam syurga dan ahli neraka dalam neraka dengan sebab niat. Nyang keunan habéh kalam Sayuti. Jadi, meunyoe na ureuëng tanyong, pakon kafé hana geurhueng-rhueng lam neuraka, ureuëng mukmin hana teubiet-teubiet daripada syurga, tergantung niatnya masing-masing. Teuh niet ata bunoe. Ureuëng meuiman jikalau hana maté, niet geuhnyan teutap beukeukalan di ateueh iman. Kafé jikalau hana maté, niet teutap beukeukalan di ateueh kufur sampai kiamat. Ya. Dan mengambil faedah oleh Said geutanyoe Imam Arif Billah, Aidarus bin Umar Al-Habsyi radhiyallahu an, pat geucok faedah ateueh kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Niyatul mu'min khairum min amalihi." Peue nyang geucok faedah? Bahwa sungguh niat itu sebahagian daripada amalan hati, dan amal hati lebih sempurna daripada amal anggota. Nyan geucok keusimpulan lé Said Aidarus. Niet bak até duek. Óh tabandeng amal até ngon amal anggota dan amal lidah, leubeh sempurna amal hati. Wajah jih mungkin meunyoe amal lisan dih deungoe gob, amal jawareh dih ikalon lé gob, amal até hana dih ikalon. Mungkin nyan wajah akmal dan atam. Dan adalah ini mukhayarah. Mengatakan lebih baik. Na mukhayarah, kon peukhieu. Anan tukang, oh na sileubôh sabé roh lôn peuingat. Na jeunoh? Meunyoe na hana lé peuingat. Mukhayarah inoe kon peukhieu. Peugah leubeh gét. Khairun, keunan lam hadis. Niyatul mu'min khairun min amalihi. Khairun itu mukhayarah. Peugah leubeh gét niet daripada amal. Inda ijtima'il amal wan niyah, ketika meusapat amal dan niat. Nyoe Aidarus ilée, peundapat geuh nyan ilée. Kon niet tok, niet bareng deungon amal. Nyan posisi niet leubeh gét daripada amal. Amal pih na, niet pih na, posisi niet leubeh gét. Adapun beserta sunyi amal daripada niat, maka dianya itu la syai'. Na amal, hana niet. Lagée ureuëng seumayang hana niet, ureuëng puasa hana niet, nyan kan ka jeulaih laju. Tabyit, wajéb peudom niet, jadi peujatoh niet dalam waktu malam. La syai', amal na, niet hana, hana sesuatu, hana geukira. Dan niet tanpa amal, walaupun ada baginya niat itu satu kelebihan, maka dianya niet tanpa amal dengan banding kepada siman yang tidak ada bagi nyaman niat dan tidak ada amal. Ka sampai duek. Sidroe ureuëng sapeue tan. Niet hana, amal hana. Sidroe ureuëng na niet, leubeh gét daripada 00. Nyoe 01. Hana amal na niet kan 01. Sidroe teuk bandua hana 00. Gét 01. Kon Jokowi nyoe. Dan nyoe laén nyoe. Bèk na pikeran keudeh. Ingat tapeugah nyoe. Nyoe kan imeulhö lam ulèe teuh hadis nyoe. Nyang keuh lôn peugah bunoe, meunyoe tabeuet hadis tok, salah surah aju. Maka perlu kepada penjelasan, perlu kepada pentafsiran. Nyoe kana ka jeulaih bacut ilèe. Peue jeulaih bacut? Niyatul mu'min khairum min amalihi, hinan terjadilah niet na, amal na. Amal na hana niet, niet na hana amal. Nyang geupeugah niet leubeh gét daripada amal, nyang peurtama ilèe beumeusapat. Meunyoe hana, pura bunoe. Ijtima amal dan niat, nyan leubeh gét niet. Amal na hana niet, la syai. Niet na hana amal, di satu sisi niat itu mempunyai kelebihan, tapi perbandingan jih dengan ureuëng nyang hana sapeue. Sidroe ureuëng na niet hana amal, sidroe ureuëng bandua hana, nyan gét ureuëng nyang na niet. Adapun amal yang disertai dengan niat, maka tidak ada hubungan dengan niat yang diasingkan dengannya amal. Sidroe ureuëng beuramal dan na niet. Sidroe ureuëng niet mantong hana amal. Ya, nyan hana geucok perbandingan. Berarti meunyoe sidroe ureuëng na niet dan na amal, sidroe ureuëng teuk niet tok nyoe hana rôh dalam pertandingan. Di mana? Hana rôh, di luar lapangan. Nyang masuk dalam lapangan 01 dengan 00. Meunyoe nyoe na bandua 11. Amal makrun dengan niat 11. Sidroe teuk 01. Niat mantong, tidak ada perbandingan, tidak masuk dalam klasemennya, pertandingan. Jadi kon ngon nyan geubanding. Sidroe ureuëng na niet na amal, sidroe ureuëng niet mantong. Nyan hana geubanding ju, hana kira ju nyan. Nyang na kira, sidroe ureuëng na niet, sidroe ureuëng niet hana amal hana. Sidroe ureuëng niet mantong, sidroe ureuëng niet hana amal hana. Nyan nyang masuk dalam perbandingan, pertandingan. Gét nyang na niet. Sidroe ureuëng na niet na amal, sidroe ureuëng niet mantong, nyan hana rôh. Hana dipertandingkan. Hana izin untuk main. Fadlan, meurôh lam lapangan tan leubeh-leubeh lom daripada bahwa na niet nyang mufarradah. Muphom? Niet tok, niet tok leubeh gét daripadanya niet nyang beuseurtai deungon amal. Meurôh lam pertandingan hana, bék an tapeugah meunang. Hai. Meulam pertandingan hana rôh. Nisbah, perbandingan, pertandingan hana rôh. Soe hana rôh? Nyang niet mantong deungon nyang na niet dan amal. Leubeh-leubeh lom nyak tapeugah leubeh gét. Leubeh gét niet. Tabanding deungon ureuëng nyang na niet na amal. Jiôh that. Nyan nyang beugét muphom. Nyan keuh watée tawen, buet rai teubiet. Cuma bunoe niyatul mar'i, niyatul mu'min khairum min amali. Oh, na penjelasan. Lagée nyan, ngon teuh tabanding. Trok bak surah lacék na. Padahai lam hadis ka geutuléh, niet leubeh gét. Oh geusimpulan surah, oh geuurai, bak surah lacék na. Nyang hana itamong lam pertandingan pih na. Nyan ban hadis. Dan bermula mengambil kesimpulan atau dalil dengan ini hadis, Ketika luput amal itu dengan ini, iktibar pada bukan tempatnya. Seubeuna jih, meunyoe taneuk bandeng niet tok hana amal di luar lapangan. Taneuk bandeng niet tok hana amal, nyan di luar lapangan. Nyang na tamong lam lapangan, niet muktarin dengan amal, adakala peue na saboh teuk nyan. Nyang lasek bunoe kon niet tok, sunyi daripada amal. Meunyoe nyang kombinasi, niet na, amal na, niet na, amal hana. Nyan geubandingkan keupada ureuëng nyang hana sapeue na. Sidroe ureuëng na niet, sidroe ureuëng sapeue tan. Niet hana, amal hana, nyan gét ureuëng nyang na niet. Bék mutlak. Amal nyang beuseurta deungon niat, nyan hana geubandeng deungon niet tok tanpa beuramal. Leubeh-leubeh meunyoe na taneuk peugah leubeh gét niet, meumandang deungon ureuëng nyang na amal na niat. Fi ghairi mahallih, kon teumpat droe. Jadi, tafsil nyan harus bisa dimengerti dan dibandingkan. Bék secara mutlak. Ka roh rayeuk tamusoh, ka habéh peutré. Hadis nyan kon secara mutlak. Na nisbah dan na tafsil. Faedah, kheun Saidina Imam Ahmad bin Zaini Al-Habsyi, nafa'allahu bihi, sungguh banyaklah pembicaraan para ulama dan beda pendapat mereka itu ulama pada mentahqiq makrifah niat dan apa dianya niat. Nyoe ka itamong dalam definisi sang. Keunan likot hakikatuha, definisi niat. Le that ulama dan beda-beda pendapat pada geupeugét definisi niat. Walam yahsul min kasrati dzalika illa tasywisy. Dan tidak hasil daripada banyak demikian definisi niat kecuali wéh-wéh di ateueh ureuëng nyang paneuk anti-antina. Ureuëng nyang han ék paham. Karena óh le pendapat na ureuëng beu-o ju. Kon buet nyan. Nyan na gadôh peutimang beda-beda, ka han geupeugah saboh jih mantong. Cuma geutanyoe bagi ureuëng beu-o na kitab Fathul Wahab. Fathul Wahab nyan lagée Bajuri jih hana khilaf. Pakon geupeubuet mahali dalam dayah. Sistem kurikulum Abuya nyoe Aceh beulajar kitab nyang payah. Karena kitab nyang payah meunyoe ka jeuet, nyang hana payah aula jeuet. Ureuëng ka jeuet geubaca Mahali, Fathul Wahab hana payah jak beuet lé. Meunyoe lheueh beuet Mahali tabeuet Fathul Wahab lom bangai. Ka jeuet baca, tapi beujeuet Mahali. Kon lheueh beuet Mahali. Hai. Beujeuet. Beujeuet baca Mahali nyang hinan geuplôh khilaf-khilaf dum trok meuploh boh. Nyan Fathul Wahab hana lé khilaf, ka jeuet tabaca. Bahkan kon tabaca jeuet seumeubeuet ju. Nyan na ureuëng, ilôn han lôn beuet Mahali. Hai peutimang khilaf dum nyan, le-le that peundapat geujak peugah. Nyang saboh-saboh mantong, oh, cok Fathul Wahab beuet ju. Hana beuet lé. Khudari beuet, payah ibarat Khudari. Jenjang untuk ék keu Mahali, beuet Khudari. Peue neuk peugah nyan? Na ureuëng beu-o. Na ureuëng beu-o meunyoe ka le khilaf. Tasywisy. Wéh-wéh. Teuka peungaroh nyang hana gét meunyoe ka le-le peundapat. Kon galak geutanyoe, ubak peugah saboh mantong. Jeuet han jeuet hinan, nyoe peugah. Na peundapat lagée nyoe, na peundapat lagée nyoe, ka beu teuh aju, kupeue le that. Nyoe nyang keuneuk peugah, kusur. Ureuëng nyang han jitem pikeran geuhnyan untuk memahami watée ka le-le peundapat. Sedangkan nyang leubeh gét berdasarkan ikhtilafu ummati rahmatun, beuna sabe khilaf. Sigoe-goe jeuet tadong bak mukabil tu. Ka nyang meunan? Ha, lagée niet puasa. Karena Syafi'i nyang peugah payah niet tiep malam, na mazhab laén nyang jeuet niet uroe, tapi beutaniet puasa sibuleuen kan seunang, ya. Adak jih beuna saboh teuk nyang hana payah niet aju. Nyan kon kusur lé, nyang ureuëng kusur nyan teumiki le that. Maka geucok teuk keusimpulan lé Ahmad bin Zain Al-Habsyi, hakikat niat pada dirinya itu gurisan hati yang terguris dalam hati dalam waktu yang sangat cepat. Lagée kilat. Na tom neukalon kilat. Nyang keumeunan niet. Maka ilôn ka lôn surah lagée nyan. Teukeudi ureuëng han item muphom dan han item até geupeubuet, nyang namun nyan urusan pribadi, nyang niat teutap lagée nyoe. Nyoe ka meurumpok. Meunyoe barokon lôn peugah surah mungkin ragu karena hana meurumpok. Nyoe meutuléh, "Fi asra'i waqtin." Maka almarhum Abon geupeugah, "Nyang ubé buet na." Abon geupeugah lagée nyan, "Nyang ubé buet na, nyan niet ureuëng gampông nyan kon niet. Geuulang lafai niet ngon até." Kan ka kacau aju. Hai tanyoe phon tabeuet nyan geupeugah surah. "Usalli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal," ka hana roh lom. "Mustaqbilal qiblati." Padum rakaat? "Arba'a raka'atin adaan lillahi ta'ala." Geuteukeubie. Watée geuteukeubie peue nyang geupeubuet, atra bunoe cuma ngon até keu lé ngon li, kon niet kheun Abon. Teutapi bék kajak peukaru ureuëng gampông seumayang. Karena bak ujong aku seumbahyang fardhu zuhur nyan nyang geuulang ngon até, kena timbul satu tekad yang bulat untuk mengerjakan atra itu. Atra itu nyang geuatô bunoe, nyang meuatô nyang keu niet. Nyan kheueh nyang niet. Hai nyan surah nyan, neudeungoe ilée phon, nyoe ka ilok lam punyueng ka jeuet ilée, neupeutreun bak até, jeuet neupatéh jeuet hana. Nyan surah langsong almarhum Abon. Cuma han geubi peukaru. Nyoe la, uroe nyoe lôn amanah lagée nyan cit. Bék neujak peugah-peugah u gampông ureuëng nyan seumayang hana niet. Bahkan meudroe kadang cit lagée nyan. Karena óh geucok surah lé almarhum Abon, bak ujong aku seumbahyang fardhu zuhur na jazam. Jazam. Peue jazam? Teukat bulat até untuk peubuet atra bunoe. Nyang hakikat niet nyan keuh atra nyan bacut sagai watée. Maka meunyoe jeuet droeneuh, cobalah atra nyang bacut nyoe neupeulôp dalam takbir, aku seumbahyang peugadôh, sehingga Allahu Akbar. Siap. Nyang phon peulaku Abu Langkawi. Neuci udang imum Abu Langkawi. Wakat. Lalu, sileubuk hana jadeh taikot lé. Pu taikot meuniet dah na. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Phon tapeugét-peugét. Óh dudoe idong. Bék sabe-sabe sahaja aku seumbahyang fardhu zuhur. Taulang ngon até. Itu bukan niat. Nyang niat jazam. Teukat bulat mengerjakan atra bunoe dalam até geutanyoe bak ujong. Nyang keujeuet han geubi peukaru. Niet kon tapi na. Beutôi ya? Beutôi. Niet kon nyan, pane niet nyan? Mengulang dengan hati. Karena hakikat niet ya khatirun yakhturu fil qalbi fi asra'i waqtin. Maka dikeubi panyang-panyang mandum nyang keu geuulang tanyan. Allahu Akbar. Geuulang ata bunoe. Ka lagèe nyan ju. Ikot ju na peue-peue. Karena na jazam bak ujong. Kecuali bak ujong gobnyan geubalek. Allah, hana jagoe buet. Nya. Meunyoe kana hana jan kujak peubuet ata nyan bak ujong, nyan hana lé jazam. Meunyoe seungab, mudah-mudahan, nah, tasintan laju. Kecuali geupeugah, ikei bunoe hana jagoe peubuet bak ujong nyan. Kata seumayang laén nyan. Nyoe nyang geuhon bacut. Dan tidaklah niat itu pada dirinya itu ikhtiariyah. Untuk menciptakan niat, hana bak geutanyoe nyan. Nyang ka geuhon kan? Dum ka taniet peue geupeugah hana. Tabaca lom. Dan biasanya pada ikhtiar hamba mukaddimahnya niat. Nyang na bak geutanyoe mukaddimah niat. Terjadinya khatir yakhturu fil qalbi nyan urusan Allah Taala. Jeuet na, jeuet hana. Karena hana pat ta-ikhtiar lé geutanyoe untuk geurisan hati yang paling cepat. Teuh contoh mukaddimah, seperti mengetahui dengan adanya kelebihan sesuatu yang akan diniatkan. Seumayang peureulée. Lam até geutanyoe, keu na keulebihan untuk taseumayang peureulée. Geutanyoe meucukot fadilah keu nyoe brée bak wajéb. Nyoe, meunyoe seumayang tarawih nyan seunang neukeudi. Fadilah malam pertama, malam kedua. Seumayang peureulée bék an nyan meupeugah that. Na geupeugah, salat seumayang berjamaah, nyan na geupeugah. Hanjeuet nyan hana payah peugah lé, sebenarnya hana pat komen lé meunyoe ata wajéb, tiep ata nyang paling tinggi pahala. Dan hanjeuet tatinggai. Seumayang sunat, amalan sunat, karena jeuet tatinggai, nyan nyang payah komen, beuleu nak terdorong seseorang untuk mengerjakan nyang sunat. Bék teuk karena hana geupeugah. Padahai kaidah kata apa yang adamu zikri la nafil wujud. Hana geupeugah ka, kon teuntée hana. Leubeh amalan wajéb. Oh, tabanding dengan amalan sunat. Teuma geupeugah komentar jih lé keu amalan sunat bék sampai tatinggai. Oh, ban kana fadilah manwi, lam até nyoe geutanyoe na keulebihan, meunyoe taseumayang peureulée geubri Allah keulebihan, nyan nyang mungkin tapeuhazir lam até geutanyoe, maka untuk jazam peubuet nyan urusan Allah Taala. Lam até geutanyoe. Nyan meunyoe hana putôh surah Wahdaniyah, af'al, nyan han ilô geutanyoe. Karena Allah Taala lheueh geupeujeuet geutanyoe, geupeujeuet amalan tanyoe. Nyang amalkan Allah. Hai ka takheun hai amalan tanyoe. Allah geupeujeuet geutanyoe. Nyang hinan geupeujeuet amalan. Amalan geutanyoe geuciptakan oleh Allah. Khalqu wal ijad. Hinan takluk kudrah Allah. Tetapi untuk beramal, até ka tapeubuet, hana roh Allah lé. Hai teukeudi ureuëng tanyong, na sesuatu nyang hana roh Allah? Na, bék ôk sagai. Ma bék ôk hanjeuet teuma. Hai geupeugét buet. Hinan keureuja Allah, hinan kudrah Allah. Oh, peubuet nyang kudrah tanyoe. Nyang peugét kudrah bak tanyoe pih Allah, meuwot roh that lé. Nyoe niat hana roh lam ikhtiariyah tanyoe, nyoe bék salah. Ingat bunoe nyang di ateueh, he, Ahmad bin Zain. Meunurot gobnyan, teukeudi tadapatkan dalam kitab laén miseue jih, na ikhtiariyah bak geutanyoe berarti beda dengan ataupun, oh. Nyoe jeuet tabakukan laju ilée, nyoe dasar. Karena kitab watée tabaca, kalon ilée soe peugah. Bila terdapat ureuëng peugah nyang laén, berarti masalah nyan khilafiyah tentang niat dan itamong dalam amrun ikhtiyari ataupun hana. Nyan menurut Teungku, walaisatin niyah fi nafsiha ikhtiyariyah, wa innama fi ikhtiyaril abdi muqaddimatuha. Nyang sanggup geutanyoe kerjakan muqaddimah. Teuh muqaddimah ilmi bi fadilatil manwi. Tateupeue kelebihan atra nyang akan taniet, niat itu timbul dengan sendirinya, datang daripada Allah.